Daniel latku kathumhmei thay nchamh na khang kinglou bammei guayna khou Ravguangc rui na siam daina tiiloumei sw diu o. Kinglou bammei apu achai swmei, apui, anei, akaina swmei guay, achai swmei guay, naru khou Ravguangc rui na siam tiiloumei sw diu o. Kathay ni chang nga guanglou bammei nunc guay khou Ravguangc rui na siam tiiloumei sw diu o. Rey tap tapmei khou kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Heikumhmei tuang khwang ganv tiilou du bammei khang ta, khatni mbuna reymei khatni kaneimei thu Ravguangc zauzian paan khou rui luailou the. Kumna kathumhmei, Daniel latku kathumhmei kathay nchamhlou dat khang Ravguangc rui na nuhloumei lungc khou aniu guay kathay cham ta khou Ravguangc siam tiiloumei sw diu o. Khou thaumei hu khou aniu guay Ravguangc khou pumtan nei khou tingkauh thangc bammei aniu Pu, nang ta daina thuanc ku e, nang rui zialou puna heikumhmei tuang khwang ganv kaganv gaymei tiilou. Meic rammei thu Bible kathay ni si sini kathay taw ngam ma, pa sini pa gian ta ngam nga bam bam e. Tiki nang rui na heikumhmei guay rui na aniu guay ta kanduaklou, gaeklou, lagatlou bam khang ta thuanc ku the. Daniel latku kathumhmei hei kathay taw dat puni the, nang tuang Bumaengh Nthanmei kabamlou pu o, pu chai swmei, akaina swmei, achai swmei kaguayna ta, khatni ai rui sa pat nimei tuang latlu guay khou hei nang kazauhlou pu o, nang rui ningmei luan khou sa pat ngam khang nang rui kapahlou pu o, sa nimei tuang latlu guay tei, salak nimei lat guay tei nang rui na khem thinglou pu o. Khou thaumei khou rui na luai dat makmei nganv aniu khang theiloumeipu Nazaret Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Aniu guay rui thay the, Babylon guangcdic hei 605 BC khou guang twna kandih ti hei sinthau nga laki, 539 BC khou kaniw guay hei Babylon guangcdic hei mutlou dat kan the. Heikumna 539 BC khou tw rui thauna 331 BC phou hei Medes le Persian rui na sin dat the. Heikumna aniu guay rui thay the, Daniel chapter 2 khou hei kachek kapi swmei masei maengc khou, masei maengc guangc Nebuchadnezzar rui na ziman pui ganv khou kapi tei kachek e twna sa e. Hei kachek tei Babylon guangcdic e twna sa the. Mi Babylon guangcdic hei 605 BC khou rui thau nga laki, 539 BC phou ngalou kan the. Heikumna bam bammei ganv khou Medes le Persian hei Euphrates duithuak hei zay thiplou nga laki, guang a Babylon ti hei guang alay khang e Belshazzar ganv. Heikumna 539 BC khou tw rui thauna 331 BC phou hei Medes le Persian guangcdic swna kandih ti hei silou dat khwan e. Heikumna bam bammei ganv khou 331 BC khou tw rui thauna 168 BC phou hei Greece mei rui na Alexander rui guang swlou dat khwan e. 331 BC khou guang. Heikumna 331 BC khou tw rui thauna 168 BC phou hei Greece mei rui na silou dat khwan e. Aniu rui thay e Alexander tuang pari hei, Alexander tuang pari hei ni chapter 8 thangc guang a ra taw dat puni gayna sa lak e. Alexander hei thei zayna thei kan e kum nga laki, kamei thei kanmei tang katuang general, katuang rimei, katuang ripi, katuang ripi padeih rui na Greece mei guangcdic ti hei thau sin dat khwan e. Heikumna bam bammei ganv khou 168 BC khou tw rui thauna Rome mei tuang guangcdic hei 168 BC khou tw rui thauna 476 AD, 168 BC khou tw rui thauna 476 AD phou hei kaniw hei guang kandih ti hei guang a silou dat khwan e. Kum nga laki 476 khou tw rui thauna taw nganv khatni Ravguangc guang dat makpui san, Jisu Khrista kaneimei swna guang dat makpui san, European 10 divided kingdoms ravchap tuang saswan le kandih tuang politics kazauhna saswanmei tuang guangcdic hei nai bam puni twna aniu thay tang the. Kapi tw rui na, kachek tw rui na Babylon guangcdic the. Heikum nga laki dandi, kangeng le kabaanc hei tw rui na Medes le Persian, hei tang dat kasian khatni kaling pei tw rui na Greece, Hei tang dat katan kanei tei ruina Rome, heikum nga laki kaphay pa bi le tan, ntan kariumei tei ruina divided kingdom, European divided kingdom e twna aniu kathay tang kan the. Heikum nga laki taw thu Daniel latku kathumhmei swna khou thau ra kho. Daniel chapter 3 verse 1, verse by verse ta kai puni e, thei gay khang. Kum nga laki maru guaymei lang tina lapat puni e, kaganv nimei kui zaeng khou ruina katin tin tinna pan towna, pan towna sa puni e. Pa, Daniel 3 verse 1. Guangc Nebuchadnezzar rui chaubuk riak charuk kawmei khatni charuk daihmei kachaek rui meic meng kasiamh lana hei tei Babylon ramh lungc khou naimei Dura nzaeng khou suam thaulou the. Aniu guay rui thay e, riak charuk chaubuk kauh e twna sa e. Aniu guay tuang chau, meic baanc chau khou tei rui thauna, aniu meic baanc tuan phou chau, chaubuk twna sa e mi hei. Measurement chakpui ganv khou, khuatpui ganv khou chaubuk riak charuk kauh e twna sa e. Heikum nga laki feet khou guan pat dat re tw nai tei 90 feet tall, 90 feet nkauh e twna sa e. Daihmei ruina chaubuk charuk dai e twna sa e. Kadai ruina. Heikum nga laki mi tini feet khou guan pat dat re thei, chakiu 9 feet wide dai e twna kumna sa e. Heikum nga laki tabui zaeng 60 nkauh tuang cho, aniu guay Babylonmei tuang riak khatni Middle East, East Mesopotamia zat thangc ruina mathematics hei guang tuang e, mathematics formula hei gay thangc guang tuang e twna aniu guay rui thayna bam tuang the. Hei hei sexagesimal, sexagesimal twmei tuang formula hei kaniw guay hei mpeyna sinsw e twna sa e. Aniu guay hei ni Ruangmei zat hei ni lungsipui zaeng khou ruina kai swlou tanmei hei gayna nai. Heikum nga laki thingruammei khatni kai swmei mi kumhmei guay ruina, mistri dai daimei guay ruina khatni kai sw, kailau taanna bammei guay rui mi tuang measurement tuang thiak hei gay thangc thei gay e. 60, 60 kauh, 60, riak charuk kauhmei chaubuk, sexagesimal formula twmei hei English lat ruina sexagesimal kumna aniu rui sa tina thay mak bam nuh e ki, aniu guay pi khou thu mi tuang formula hei nai ngam the. Tabui zaeng sexagesimal formula hei sinsw tuang cho tiki, mi hei aniu guay khaklangmei tuang divide swpui ganv khou chala hakna sinsw nuh e sa e. Kum nga laki number daban ruina ni, number daban ruina ni kumna khaklangmei tuang kha divide swpui ganv khou kumna ilai laina chala bat batna khuat nuhpui zaeng khou ruina sin tuang e twna kum sa e. O, aniu guay ruina khaklang nuhmei hei, divide sw nuhmei hei khuatna, chakna, khaklangpui ganv khou, divide swpui ganv khou ilai laina 60, riak charuk ti hei khaklang nuh e twna, khaklang nuhpui zaeng khou ruina mi hei sexagesimal formula hei sinsw gay e twna sa e. Heikum nga laki aniu guay, aniu guay rui thay e, minute akhat khou hei 60 second nai e. Heikum nga laki pung akhat khou hei 60 minute nai e. Heikum nga laki aniu guay ruina tingmik akhat khou hei 24 hours nai e. 24 hours tuang half day hei 12 nai e. Heikum nga laki 12 hei akum sw bo tiki, 12 khou hei 6 plus 6 aniu guay rui plus sw dat re thei, 6 plus 6 sw dat re. Mi plus sw ganv khou 12 kai e. Hei tei 12 hei half day, 24 hours kai khang. 24 hours hei akum sw bo ke, 12 plus 12 aniu guay ruina plus sw dat re thei, chak de thei 24 hours pat re. Heikumhmei tuang formula hei Babylonmei tuang riak thangc ruina sexagesimal tuang formula hei guang tuang e twna sa e. Heikum nga laki kaniw guay hei ni 60 chaubuk, riak charuk kauhmei chaubuk hei khuat chalapui zaeng khou ruina trigonometry aniu guay ruina thay e. Mathematics chammei nunc guay rui trigonometry tuang formula hei aniu guay kauhmei hei kauh langlou khatni daihmei hei kadat cha makpui ganv khou aniu guay ruina kasiamh thau bammei kai ram nge thei tiang kumhmei hei bau kai dat nuh e, pun kai dat nuh e, puan liu guangpui ganv khou khatni karana. Heikumhmei tuang formula hei ruina ilai laina kai sw chuyna sw ngammei trigonometry cham bammei guay mi hei thei bammei tuang the. Heikum nga laki 60 feet kawmei tuang lam hei ni gaanvsaekc ruina kum sa de re. Babylonmei tuang numerical symbolism khou akum sa bo tiki aniu guay rui ni thay the. Number 7, number 7 sa e thei lucky number rui kummei. Number 7 biblical language khou sa the, number 7 hei completeness number, complete swmei tuang number. Mi kummei number 10 sa e thei minimum number. Heikumhmei tuang hei mpeyna nai. Heikum nga laki 60 twmei tuang number hei symbolism Babylonmei tuang riak khou akumhna sinsw bo siki 60 twna samei hei chwn chammei tuang number e twna sa e. Tabui zaeng mi 60 hei sinsw tuang cho twna sa e thei, chwn chammei tuang number hei tabui tuang, tabui zaeng sinsw tuang cho twna sa e thei, tabui khang aniu guay Nebuchadnezzar ruina, aniu guay pa kei dap ni, Nebuchadnezzar ruina kachaek maengc kasiamh thau the, kachaek maengc kasiamh thaumei tei tabui sw khang cho twna sa bi ganv khou, rav kalum khang, mi ravmaengc tei kalum khang, mi rui dan dinhmei thu, maansei guayna chwn cham nga laki kandihmei guay, Babylon bangc khou bammei guay, kabangc khou bammei guay ruina akhatna swna ravchap akhatna swna mi ravmaengc ta tei kalum khang chwn cham khang twmei tuang idea khou Nebuchadnezzar ruina sw tuang e twna latrik hym nunc guay rui kumna salou khwan e. Aniu guay ruina thay the, chapter 2, Daniel chapter 2 khou Nebuchadnezzar hei mang man khou de. Mi mang man bi ganv khou Hebrewmei tuang Bible khou, original Bible khou akumh heilou bo ki, Arameicmei lat khou Silem twmei lat heilou khwan e. Aniu guay rui neih khat nungc sa kan the, chapter 2 verse 4 khou tw rui thauna chapter 7 verse 28 phou hei Arameicmei ruina hy the twna sa e. Heikum nga laki Silem na sa bammei, TSELEM, Silem twmei lat hei Arameicmei lat khou ravmaengc, meicmaengc, statue, heikumhmei khou sinsw e twna sa e. Heikum nga laki mi lat hei, Silem twmei lat hei Nebuchadnezzar ruina mang man bi ganv khou sinswmei lat re. Heikum nga laki taw thu chapter 3 khou, chapter 3 verse 1 khou khatni baibaihmei khou Silem twmei lat hei sinsw e gay thang. Tabui zaeng sinsw tuang cho na sa thei, chapter 2 khou Nebuchadnezzar ruina mang man ti le, chapter 3 khou kamei ruina kachaek maengc kasiamh thau da bammei hei mari naina the, related swna the. Silem twna samei latna sini kanei hei chapter 2 khou le chapter 3 khou piu cham rap ramna piu the. Heina ramh he zauc kei da khou aniu guay ruina thangc khou pakai dap ni, chapter 3 le chapter 2 tuang relation, meicmaengc le mi kachaek maengc hei taw thay the. Nebuchadnezzar ruina katuang meicdaihmei nunc guay ti hei kachaek maengc kasiamh thau o twna sa the. Aniu rui than khou question akhat, tabui zaeng Nebuchadnezzar ruina kachaek maengc hei kasiamh thau o twna latdanv pat tuang cho? Ramhbaihmei maengc ni kasiamh thau nuh de. Taw ruina statue swna aniu guay ruina history tuang ram mak ge thei, museum khou tatpui ganv khou taw ruina kasiamhloumei tuang statue daban nai. Tiki Nebuchadnezzar ruina particular swna kachaek ruina kasiamhmei tuang meicmaengc kasiamh thau o twna sa bammei, latdanv pat bammei tabui zaeng cho? Aniu guay ruina thay the. Daniel chapter 2 khou kapy swmei lang, meicmaengc khou kapy swmei lang tei kachaek ruina kasiamh e twna sa e. Mei kachaek ruina kasiamhmei hei Babylon guangcdic e twna aniu guay thay tang kan the. Heikum nga laki taw thu kachaek ruina kapy khou tw rui thauna kaphay tuan nganv kachaek rui sin kasiamh tuang statue meicmaengc kasiamh thau o twna latdanv pat ni. Mi ruina dinhmei thu Nebuchadnezzar hei kapy khou rui thauna kaphay tuan phou kabangc khou sin guang dat nimei guangcdic tei sin guang tumei, ai ruina tingsaeng zaeng guang tu bam puni twna sa tuang e the. Aniu guay ruina Genesis 11 chapter 2 khou ni pa zauc khou, kaniw rui neih pat biak thangc rui kalai guangmei Shinar twna kawmei ram nzaeng bak khou lungc the. Taw Dura twna sa bammei hei ni Babylon khou the. Heikum nga laki aniu ai ruina chapter 1 khou ai salou kan the, Shinar twna samei hei Babylon zanc baihmei e twna sa e. Heikum nga laki Genesis 11 verse 2 khou, Genesis 11 verse 2 khou hylou bam hei tabui sa bo ke, Noha duidai tang maansei guay ruina kaikauhmei, kathek kauhmei, kasiamh thau khang twna sa bammei nzaeng, Babylon mei ram khou nzaeng khou Shinar twna kawmei ram khou e twna sa e. Shinar nzaeng khou. Taw aniu ai chapter 3 verse 1 khou pa kai de rei thei, Babylon ram, Babylon le Shinar na sam hei cham the. Heikum nga laki Babylon ram lungc khou naimei Dura nzaeng khou suam thaulou the. Mi ruina Dura nzaeng khou twna sa e. Babylon ram khou, Babylon kandih khou Dura twna kawmei nzaeng khou twna sa the. Heikum nga laki Genesis chapter 11 verse 2 khou akumhna sa bo tiki, Shinar twna kawmei nzaeng khou, Shinar hei ni Babylon nzaeng the. Heikum nga laki archaeology guay ruina akumhna sa bo tiki, mi Genesis 11 khou kaikauhmei kasiamh thau bammei bam ti le, mi Dura twna kawmei nzaeng ti le, kanei hei geographically mi kandih nzaeng hei cham bam khou ni nuh e twna, chammei tuang possibility hei mpeyna nai e twna archaeology ruina kumna salou khwan e. Kum nga laki Bible commentary ganvsaekc ruina ni kumna salou khwan e. Daniel chapter 3 verse 2. Khoutei guangc rui katuang meicdaihmei guay twmei thu, guangc nac nunc, guangc khin guay, baanhza guay, latzanpouc guay, syandui sinmei guay khatni ramlang ramlang tuang meicdaihmei guay ta guang kariu khang latdanv tii the. Guangc Nebuchadnezzar rui suam thauloumei maengc tei kat patmei khou kaniw kazauh nimei tuang e. Kum salou khwan e. Aniu ai ruina zauc da khou, Daniel chapter 2 kai mak khou suam thaulou the twna sa e. Kachaek maengc hei suam thau khang twna sa khwan e. Mi suam thau khang twmei lat hei Daniel chapter 2 khou Ravguangc guangcdic suam thau dat khang, suam thau puni tingsaengzaeng tauhlouna samguangmei tei khou kai, khou ruina, bak patmei khou ruina kum sa. Mi tei Hakim twmei lat hei sinsw khwan e, Aramaic tuang lat khou. Hakim twmei lat hei Ravguangc guangcdic kasiamh thau khang, ling thau khang, suam thau khang twmei tuang lat khou sinsw khwan e twna sa e. Heikum nga laki chapter 3 khou ni Nebuchadnezzar ruina kachaek maengc kasiamh thau dat khang twna, ling thau dat khang twna, suam thau dat khang twna sa bammei lat hei Hakim twmei lat hei piu dat khwan e. Chapter 2 khou Ravguangc guangcdic kasiamh thau khang twmei tuang lat khou sinswpui lat tei taw thu chapter 3 khou ni kumna sinsw dat khwan e. Heikum nga laki mi tuang lat hei 1, verse 1, verse 2, verse 3, verse 5, verse 7, verse 14 khatni verse 18 khou piu e twna kumna sa e. Mi kumhmei tuang verse 1, verse 2, verse 3, verse 5, verse 7, verse 14, verse 18 khou piu e. Hakim twmei lat hei mi ruina dinhmei thu suam thau khang twna sa bammei lat hei maru uaymei lat akhat swna chapter 3 khou piu khwan e. Mi ruina dinhmei thu Nebuchadnezzar hei kapy khou tarui thauna kaphay tuan phou hei kamei rui guangc tu nimei na ramna, guangc sw nimei na ramna, Ravguangc tuang guangcdic kumna tingsaengzaeng guangc tu puni twna sa bammei kumna, Ravguangc guangcdic kumna kamei tingsaengzaeng guangc tu ni e twna twmei dinc tuang e twna kum sa khwan e. Hakim twmei lat hei chapter 3 khou mpeyna khang sinsw khwan e, sinsw dat katuan tu katuan katuanna. Mi ruina dinhmei thu kamei hei kapy khou ruina kaphay tuan phouna ram mak ge, guangc swna bam nimei hei tingsaengzaeng agam agana Ravguangc ruina kasiamh thauloumei tuang guangcdic tingsaengzaeng guangc tuna bam puni twna sa bammei tuang guangcdic tei kumna Nebuchadnezzar hei tingsaengzaeng guangc tuna bam puni twna agam a sa tuang e twna sa khwan e. Verse 2 khou pa kai kan the. Taw thu kumna Nebuchadnezzar ruina maansei kathuic meicdaih meicdaihmei ta kaw khang. Verse 3 pa da khou, mi maengc tei kat pat khang guang kariuna meicdaihmei guay tei mi maengc hu khou tei ding bam khou, chamdinhmeipu rui kau ranvna kau pat the. Guangcdic zaat khatni lat kapwm tuang meic nunc le, nangniw biangngun khwan chu puni, mi thei tei alim nra luan lu baih baihmei lu dawna guay palup puni. Mi khwan guay tei chupui le, nangniw nkhum kaina guangc Nebuchadnezzar rui suamc thauloumei kachaek tuang maengc ta tei kalum nina e. Khou puni nkhum kaina kalum makpuimei ta tei thu dingna khou chakhwan mai khou phaiclou puni. Kumna lu khwan tei chupui le, zaat nkhum kaina Nebuchadnezzar rui suamc thauloumei kachaek tuang maengc ta kalum the. Mi hei paripui zaeng khou ruina kumna samna pa kai tuang e. Hebrewmei chabuan guay tei nkhum kaina mi ravmaengc ta tei kalum bo. Pari khou sa khou ni, kalum mak ge twna sa khou ni. Daniel chapter 2 verse 46 khou pa han dana pa kai thei, angak sipui tuang akhat nai zauc kai khou. Khoutei guangc Nebuchadnezzar tei kandih khou sow nkhum khuak kai the. Kumna Daniel khou ravkheng khang khatni pat kat kat khang latdanv pat the. Daniel chapter 2 verse 46. Heikum nga laki 3 verse 5 khou tei zauc khou, nangniw biangngun khwan chu puni, mi thei tei alim nra luan lu baih baihmei lu dawna guay palup puni. Mi khwan guay tei chupui le, nangniw nkhum kaina guangc Nebuchadnezzar rui suamc thauloumei kachaek tuang maengc ta tei kalum nina e. Taw ruina sa da bammei thu, mi hei Aramaic mei tuang lat khou ni zauc da san khou, ni fell twna sa bammei hei fell down, khuk swn kaina, tangkhung prup kaina kalummei ta sa tuang e. Sijit twmei lat ni sinsw khou ni worship. Chapter 2 khou sinswmei lat guay tei Daniel hu khou Nebuchadnezzar rui nkhum khuak khuak kaina kalum kanmei lat tei taw chapter 3 khou ni sinsw da khou ni. Nangniw ai hei mi alim khatni music instrument azuh ruina palup thau pui ganv khou nangniw nkhum khuak khuak kaina kalum nina e de twna sa bammei lat tei, sa bammei lat, Niphal twna sa bammei lat hei chapter 3 khou ni sinsw da khou ni. Tabui zaeng heikumna sinsw da tiam nin tiam bam tuang cho tiki chapter 2 khou sw kai kanmei tuang guay tei chapter 3 khou guangc ruina sa tuang khou ni. Kamei Daniel hu khou nkhum khuak khuak kaina Daniel rav ta thuanna sa kanmei lat tei kumna taw kamei kasiamh thau da bammei ravmaengc ta tei ni heikumna sw dat ro. Kamei Daniel hu khou nkhum khuak khuak kaina Daniel ta chakhwang twna pat kat kat khang sa kanmei tei ravkheng kheng khang sa kanmei tuang thiak tei kumna maansei kandihmei guay ruina ni mi kachaek maengc ta tei kumna sw dat ro twna sa tuang e twna sa tuang e. Heikum nga laki verse 8 khou ni pa kai da khou, hei tei Jihudimei nunc khuay phu bammei Babylon nunc khang kadaw chamei sw kan the. Verse 6 khou kathay kei dat puni. Verse 6 tei kagena hakmei tuang aniu khang thaylou nuhmei tuang mpeyna nai heikum nga laki mei explanation sw mui hu khou 8, 9, 10 hei pa kai rey khou. Verse 9 taw ruina, kaniw rui guangc Nebuchadnezzar khou sa the, guangc panty lungsing o. Verse 10, guangc rui kumna latdanv pat kan the twmei thu, lu tei kahouhpui le, meic kathuicna nkhum kaina kachaek tuang maengc ta tei kalum nina e. Akumh sa bo tiki verse 10 khou hei latdanv pat the. Guangc Nebuchadnezzar ruina latdanv pat tuang the. Pa kai da khou, guangc rui kumna latdanv pat kan the twmei thu, lu tei kahouhpui le, meic kathuicna nkhum kaina kachaek tuang maengc ta tei kalum nina e. Mi hei latdanv pat kan the twna sa e, mi ta kalum khang. Verse 11, kumna thow puni nkhum kaina mi ta tei kalum mapui mei ta tei chuangc bammei chakhwan mei khou phaiclou nina e. Aniu guay ruina verse 10, verse 11 pa kai thei guangc latdanv pa kan the. Mei khou phaiclou khang mi kachaeng meng ta tei kalum makmei guay ta. Verse 6 khou kading khou sa e. Kadingna khou chakhwan mei khou phaiclou khang sa khou ne. Verse 12 pa ta khou, nang rui Babylon ramv lang sin khang nsinloumei Jihudimei Shadrak, Meshak khatni Abednego kaniw hei guangc tuang latdanv piu mak khe, kaniw hei nang tuang rav ta kalum mak khe, khatni nang rui suam thauloumei meng ta tei kalum mak khe. Thow zanc cho verse 12 khou sa bammei tei? Thow thow zanc cho verse 12 khou sa bammei tei? Shadrak, Meshak khatni Abednego zanc salou khou ne. Kummei thei Daniel zanc tabui zaeng pantowlou mak tuang cho, question than khou. Daniel zanc tabui zaeng pantowlou mak tuang cho? Jihudimei Shadrak, Meshak, Abednego kaniw hei nang lat la mak khe, nang ruina kalum o twna sa bammei tuang ravmaengc ta tei, kachaeng meng ta tei kalum mak khe twna Babylonmei pang ruina sa khou ne. Thow thow cho mi khou tei tei? Verse 12 khou pa kai thei kazanc direct hylou the, Shadrak, Meshak khatni Abednego mi ganv thumh hei nang tuang ravmaengc ta tei kalum mak khe. Question than khou, heikummei thei Daniel thu tabui thangc bam kan? Gaanvsaekc ruina sa e, Daniel ni mi ravmaengc ta tei kalum tina kazanc hylou mak tuang the twna sa. Daniel mi ravmaengc ta tei kalum puni dai? Question than da khou. Aniu guay ruina pa kai da re tw tuang nai thei, aniu ruina Daniel tuang pary hei the. Kamei ruina guangc ruina Medes le Persian guangc tuna bam bam na bi ganv khou, ravbaihmei khat sini kalum nuhmei mi ganv khou hei twna sa bammei ganv khou, guangc ta rana kalummei de twna latdanv patpui ganv khou, Daniel hei Ravguangc ta kalum ma bampui zaeng ruina kamang tuang, kamang kuam khou kata phaiclou khou ni. Connection sw zauc khou, taw hei, taw ruina samei hu tabui sw bo tiki, mi ravmaengc ta tei kalum nai tw tuang, Ravguangc ta kalum nang e twna sa mak ge latdanv tei. Nangniw Hebrewmei rav ta kalum nuh mak ge twmei tuang latdanv pat mak ge. Mi kachaeng meng ta tei kalum ni nai e twna sa e. Heikum nga laki, aniu ruina Daniel khou pa kai da re tw tuang nai thei akum sa da bo ki, Daniel ta thu akum sa bo, ravbaihmei khatna ta si kalum nuh mak ge twna sa the. Tabui tuang latdanv tei, pingliangmei tuang latdanv cho khatni tabui tuang latdanv tei, tabui tuang latdanv tei siliangmei tuang latdanv cho twna kakhan zauc khou, Daniel ta thu ravbaihmei twmei ganv khatna si kalum nuh mak ge, nang tuang Hebrewmei rav ta ni kalum nuh mak ge. Tiki guangc ta rana chakhwang swna kalum ni nai e. Tabui tei pingliangmei tuang latdanv cho than zauc khou, taw thu nangniw rav ta kalum rio twna sa mak ge mi tuang verse chapter 3 khou thu. Tiki Daniel ta thu akumhna sa bo tiki, nangniw rav ta khat sini kalum na nuh mak ge, guangc ta rana kalum nai e twna sa. Tabui tuang latdanv tei pingliangmei tuang latdanv cho twna sa ta khou, Daniel khou latdanv kai tei pingliangmei tuang latdanv e. Sam tu kamei kalum bammei nchumhmei Ravguangc ta kalum da nuh mak khe, guangc ta rana kalum da ni e twna sa bammei mi tuang pary hei zauc kaipui ganv khou khatni chapter 1 khou Daniel ruina tuzangmei tuang lam khou na sini nthuihna bam pu ganv khou akumhna ravmaengc ta tei kalum nina cho? Daniel ruina mi ravmaengc ta tei kalum zat ni tuang ram e. SDA Bible Commentary khou akumhna salou bo, Daniel hei nawna bam e twna sa e. Nawpui zaeng khou ruina, kalaeng khou zi bampui zaeng khou ruina guang mak bam nuh e. Khatni guangc ruina thay the. Daniel chapter 2 khou Daniel ruina nang tuang guangcdic tang, kachaek guangcdic tang, dandi tuang guangcdic guang dat puni. Babylon guangcdic hei tingsaengzaeng guangcdic sw ni tu ram ge twna samei ganv khou, Nebuchadnezzar ruina chapter 2 khou Daniel ruina saloumei tei latliam nga laki, tuanliam nga laki, chapter 3 khou swpui zaeng khou ruina Daniel ti hei kabam baih thangc kamei ruina diulouna, kabam baih thangc diulouna, kamei mi tuang taanv hei kachaekmeng ti hei kasiamh thau nga laki kalum khang latdanv pat tuang khang e twna ni kumna hylou khwan e. Daniel ruina akhatna sini mi meng ta tei kalum bam ni tuang ram ge, kalum ni kalum zat ni tuang ram ge. Heikum nga laki aniu hei angakpui tuang akhat nai e. Commentary hymei pang ruina mpeyna salou khwan e. Jeremiah chapter 51 verse 59 khou pa kai khou, guangc Zedekia ta siamruai swmeipu hei Neria rui puanhmei Masia taw Seraia e. Zedekia rui Judamei guangc swmei tuang padeihmei kum Seraia tei Zedekia thei Babylon thangc tat the. Kumna ai rui kakhou lat asaekc nchamlou the. Mi hei 594 ram mak ge thei 593 BC khou bam nuh e twna sa e. Mi kachaekmeng kasiamh thau bammei hei, kachaekmeng kasiamh thau luna kandihmei guay ti kalum khang twna latdanv pat kanmei hei 594 ram mak ge thei 593 BC khou bam nuh e. Kalam thu Zedekia Judamei guangc ni Babylon thangc tat kan e twna sa e, kalam akhat khang. Gaanvsaekc ruina kumna haploumei nai e. Commentary gay thangc Zedekia ni mi kachaekmeng ta tei kalum khang twna Nebuchadnezzar ruina latdanv pat khou tei Jeremiah chapter 51 verse 59 khou hyloumei tei bam nuh e. Zedekia ruina Babylon thangc kalam akhat khang tat kanmei tei mi kachaekmeng ta tei kalum khang Nebuchadnezzar ruina latdanv patna guang a kalum tuang bam nuh e twna sa khwan e. Zedekia guangc ni, Zedekia Judamei guangc ni mi kachaekmeng ta tei kalum bam nuh e twna kumna hylou khwan e. Tabui zaeng Zedekia hei ravmaengc ta tei kalum bam nuh e twmei tit tuang cho tiki, aniu guay ruina zauc cham khou, 2 Kings 24 verse 19. Guangc Jehoiakim rui taanc kanmei kahak tei kumcna guangc Zedekia ni ringhpouc ru khou paap taanc khwan e. Mi tuang verse paloupui ganv khou Zedekia hei ni mi ravmaengc ta tei kalum bam nuh e twmei lwm e. Zedekia guangc ni, Zedekia Judamei guangc ni mi kachaekmeng ta tei kalum bam nuh e twna kumna hylou khwan e. Heikum nga laki mei na ramei Jihudimei chabuan ganv thumhna dina cho, ganv padeihna dina cho Babylon khou bammei Jihudimei chabuan guay ni maansei daban bam tiki kachaekmeng ta tei mi guay tei kalum the. Heikum nga laki Daniel hei mi kachaekmeng ta tei kalum mak ge twmei tabui zaeng thay tuang cho tiki, Daniel zanc hei kazanc tatmei zanc di he. Babylon guangcdic khou hei. Heikum nga laki akumhna Nebuchadnezzar ruina kasiamh thauloumei kachaekmeng ta tei kalum e tw tuang nai the. Bible khou ni hylou bam nuh de. Daniel thu kapammei ganv thumh thu ding the tiki Daniel thu mi rav ta tei kalum the, mi maengc ta tei kalum the twna hylou bam nuh de. Hylou makmei kaba thu kamei mi bam tei bam mak ge twmei than thiak heng a dinc the. Verse 13. Khoutei guangc tei kalung puam the, kumna mi nunc ganv thumh ta kiu kakhou nduang guang khang latdanv tii the. Verse 6 khou thu, verse 6 pa da khou. Thow puni ningkhum kaina kalum makpui mei ta tei thu dingna khou chakhwan mai khou phaiclou puni. Kading tuang, kadingna khou phaiclou puni twna sa e, mi ravmaengc ta tei kalum makmei guay ta. Verse 6 khou nthan thiak thengna thay the. Heikum nga laki, Hammurabi Numbers, Hammurabi Numbers 25 khatni 110 khou akumhna sa bo ki. Mai khou phaiclouna, mai khou phaiclou nimei tuang dandi hei kading dingna khou immediate punishment, dandi tiipui tuang taanv e twna Hammurabi Numbers 25 khatni 110 khou kumna hylou khwan e. Verse 6 khou Hammurabi khou sa bam mak sini, verse 6 khou thay the, kading kading khou swluai khang, swluaimei tuang dandi e twmei thay the. Heikum nga laki, guangc aniu guay ruina ni pa kai kan the, verse 10 le 11 khou akum sa bo tiki, kalum makmei guay ta tei, kalum makmei guay ta tei mei kuam khou phaylou khang guangc ruina latdanv pat kan the. Tiki tabui zaeng, verse 13 khou sa datmei, guangc khou tei guangc rui kalung puam the, kumna mi nunc ganv thumh ta kiu kakhou nduang guang khang latdanv ti the. Angak ngakpui tuang sinna e mi tuang hymn, mi tuang verse, mi tuang chapter khou hei. Kading khou swluai khang sa nga laki tabui zaeng, mi chabuan ganv thumh ta tei guangc daeng thangc duang ta dat tuang cho. Mi tuang question ni guang da khou than da khou, question akhat than da khou, tabui zaeng hei di kungmei tuang important swmei tuang ganv khou kachaekmeng ruina hei di daihmei kachaekmeng, hei di kauhmei kachaekmeng, chaubuk riak charuk kauhmei kachaekmeng kasiamh thaulou nga laki, suam thau nga laki, inauguration sw khang twna sa e, kat patpui tuang tingmik khou hei guangc Nebuchadnezzar ruina kalum bammei tuang bam khou ti sini guang nga tabui zaeng guangc bam paeng thangc kamei dungc bam tuang cho. Question than khou, Nebuchadnezzar hei di kungmei tuang important swmei tuang kaganv khou hei tabui zaeng inauguration swmei zaeng khou kamei rui sini ani inauguration bam khou tei bam ma bam nuh tuang de ti, guangc bam paeng thangc kamei dungc ta nga laki, dungc ta nga laki mi tuang inauguration hei guang bammei, meic daih meic daih daihmei, kung kungmei, kabangc khou bam bammei, meic daih meic daihmei guay ruina kandih kapumpui hang rui guangna kalum khang twna latdanv pat bammei bam, meic ganv khou tei guangc Nebuchadnezzar tabui zaeng mi bam khou tei bam mak tuang cho. Tabui zaeng mi bam khou tei bam mak ge twmei thay tuang cho tiki, pa kai da re, 14, 15, 16 khou heikumna pa kai da re the. Guangc Nebuchadnezzar hei mi kachaekmeng ta kalum bampui ganv khou tei guangc Nebuchadnezzar bam mak ge twmei nthan thiak thiang a thay puni. Heikum nga laki verse 13 khou ni nthan thiak thiang a thay the. Khoutei guangc tei kalung puam the, kumna mi nunc ganv thumh ta tei kiu kakhou nduang guang khang latdanv ti the. Kadaeng khou nduang guang khang twna sa khou ne. Kadaeng khou nduang guang khang latdanv pat khou ne. Verse 6 tuang khou tei explanation ta kai tu khou, explanation kanei kumna ta kai khou kariuna, mi hei kading khou swluaipui tuang taanv the twna sa e. Tiki chabuan ganv thumh tei kalum makpui ganv khou meic kuam khou phaylou mak nga laki guangc daeng thangc poulou da the. Tabui zaeng guangc daeng thangc poulou da nina cho, guangc ruina latdanv pat kan the, heikumna sw o twna. E gay the, kum, hei tei kabam akha khanglou khou, guangcpui zaeng khou ruina, kapipui zaeng khou ruina than towlou da nuh mak nga thanlou tuang the, twna laa dar khou kum e thei. Verse 14 khou pa kai dar khou, kamei rui kaniw khou sa the, Sadrak, Meshak khatni Abednego, nangniw atuang rav ta kalum mak ge, khatni ai rui suam thauloumei kachaekmeng hu khou tei nkhum kei mak ge twmei hei kachang cho? Question than bam the. Chabuan nunc guay kathumh ta tei, nangniw mi ravmaengc ta tei kalum mak ge twmei kiu kachang dina cho twna than khou ne. Tabui zaeng heikumhmei tuang lat hei chabuan nunc guay khou than tuang cho? Tiki guangc Nebuchadnezzar hei rav kalum bammei bam khou tei bam mak ge. Bam e twmei tuang nai ti thu, bam e twmei tuang, bam e twmei, kamei guangc Nebuchadnezzar rui bam e tw tuang nai tei thu, chabuan nunc guay kalum mak ge twmei kamei kahak rui how kan tuang di the. Heikumna kamei kahak rui how kan tuang, how bam, how e tw tuang nai the, kamei kading khou tei thow ding nga laki mi chabuan nunc guay ta tei mei kuam khou kiu, chakhwan mei khou kiu phaylou thu twna order pat kan ni tuang the. Tiki nangniw ai kalum mak ge, ravmaengc ta tei kalum mak ge twmei kiu nchumh dina cho twna question than da bammei kaba thu, guangc Nebuchadnezzar hei kalum bammei bam khou tei bam mak ge twmei than thiak thiang a thay the. Heikum nga laki verse 15 khou than da khou, pa da khou, kum e thei ntaw thu, benggun alim, nra, luanlu khatni baihmei ludouna guay khwan chupui le, nangniw nkhum kaina mi maengc ta tei kalum nina e. Nangniw kalum mak ge thei, nangniw ta chuang bammei chakhwan mei khou phaylou puni, phaylou puni the. Nangniw ta kanlou nuhmei rana e twna nangniw ning na cho? Chance akhat tii da re. Si, immediate punishment e twna sa e, kading khou phaylou khang twmei tuang latdanv pat kan the. Verse 10, 11 khou ni salou kan the. Mei kuam khou phaylou khang, chakhwan mei khou tei phaylou khang latdanv pat kan the, guangc tuang latdanv pat kan the. Tiki tabui zaeng chance tii di bam tuang cho? Medes le Persianmei tuang law khou thu latdanv patlou kan ni thei, hei tei di the twpui zaeng khou ruina Daniel tei hei kading khou phaylou kan the, latliampui zaeng khou ruina. Guangc la latliampui zaeng khou rui. Tiki mi nunc guay ta tei thu tabui zaeng chance tii di bam tuang cho? Aniu question dan khou. Guangc apoulou bammei, Babylonmei, mi hei ravchap kapi sw bam nuh e twna, Stephen Bor tuang explanation khou kumna salou khou ni. Ravchap tuang kapi nunc guay e twna salou khou ni. Heikum nga laki, atuang study khou ruina akumhna ni phang da bo tiki, mi nunc guay hei kapi kaga sw bam nuh e samei thu, Daniel ta ni thow rui athung bo tiki kapi kaga guay ruina athung the. Kalam thu Jihudimei bang nunc guay ruina kapi kaga swna Babylonmei guangcdic ti hei thowna sinna taanv tana bam bu ganv khou, kaniw hei kalakpui zaeng khou ruina heikumhmei tuang ni poulou bam nuh e twmei tuang study sw patmei tuang luan ni sw pat e. Nebuchadnezzar tuang lungding ni akumhna sw dat bo ke. Kading khou mei kuam khou phaylou ni tuang the tiki kading khou phaylou mak nga laki chance akhat tii da bam thu tabui zaeng cho tiki, Seitaan ruina, Seitaan ruina Shadrach, Meshach, Abednego hei ni mei kuam khou phaylou kanmei ta kahaw mak ge. Kaniw hei Ravguangc ta ntipna sin bammei thei, kaniw Seitaan ruina kahawmei thu mi ravmaengc ta tei kalum kanmei ta kahaw e. Seitaan ruina kahaw mak ge, kaniw mei kuam khou ta kanmei ta Ravguangc ta nlwmna, Ravguangc ta lwmna, Ravguangc pam khou bamna, Ravguangc zanc ta san san sanna mei kuam ta kanmei ta kaniw Seitaan ruina kahaw mak ge. Seitaan ruina kahawmei thu mi ravmaengc ta tei kalum kanmei ta, Israelmei tuang Ravguangc, ngampri rimei Ravguangc ta tei kalumna bam kanmei ta kahaw mak ge. Mi zaeng ruina Nebuchadnezzar lung khou chance akhat tii dat khang pat tuang ni. Kading khou tii nimei tuang punishment the, kading khou tii nimei tuang dandi the tiki tii mak nga laki chance akhat tii dat khang ni. Mi ruina dimei thu, Seitaan ruina kahawmei thu ngampri rimei Ravguangc ta tei kalum mak khang, kachaekmaengc ta tei kalum khang twmei tuang idea khou Nebuchadnezzar khou taanv sw nga laki chance akhat tii dat tuang, chance akhat tii dat tuang e twmei tuang study sw pat e. Aniu guay ruina verse 15 khou palou da kho. Kum e thei ntaw thu biangngun alim nra luan lu khatni baihmei ludouna guay khwan chupui le, nangniw nkhum kaina mi maengc ta tei kalum nina e. Nangniw kalum mak ge thei nangniw ta chuang bammei chakhwan mei khou phaylou puni, phaylou puni the. Nangniw ta kanlou nuhmei rana e twna nangniw ningna cho? Aniu guay, mi hei papui ganv khou, Ruanglat papui ganv khou pa guang tang mumei ni ne nai pi zaeng khou rui English lat khou palou kho. Gaanvsaekc translate swlou mak khe. Aniu Ruanglat khou pa kai kho, chapter 3, verse 15. Now, if ye be ready, that at what time ye hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the image which I have made. Well, but if ye worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of my hands? Abaanc khou ruina, angam khou ruina, duak nimei maansei nai dina cho? English la khou akum sa bo ke. Who is that God that shall deliver you out of my hands? Mi tuang lat hei translate swlou mak ge, Ruanglat khou pa kai thei. Pa kai da khou, sambat bana kumna salou khou e. Nangniw ta kanlou nuhmei rana e twna nangniw ningna cho twna sambat bana salou khou ne. Tiki English khou thu akumna sa da bo. Who is that God that shall deliver you out of my hands? out of my hands twna sa bammei lat hei translate sw suaklou mak khwan e. Nangniw ta kanlou nuhmei rav nai e twna nangniw ningna cho sam pat bana kumna salou khwan e. Heikumhmei zaeng ruina King James Version le Ruang lat hei sin kidana ai explanation tipui zaeng ruina nangniw ni Ruangmei Bible khatni King James Version ngampui kam silou o twna azat thangc rui request lou ni e. Nangniw abaanv khou ruina duak ngam puni, nangniw rav ruina abaanv ruina atuang latdanv khou ruina nangniw rav ruina kanlou ngam puni twna ningna cho twna sa khwan e. Ellen G. White ruina expression tiiloumei khat nai e. Heikumna salou khwan e. Nebuchadnezzar hei kabaanv tingkauh tang zay thau e twna sa khwan e. Nangniw Ravguangc ruina abaanv khou ai ruina saplou kanmei tuang latdanv khou ta ruina kanlou ngam puni twna cho twna kabaanv zay thauna kalung puamna sa e twna sa khwan e. Heikum nga laki kazauh hei mpeyna khang hang e sa e kalung puamna ruina. Nebuchadnezzar lungpuam hei kazauh sini hang ngam the twna sa e. Akumhna expression tiilou da bo sa tiki Nebuchadnezzar zauh hei khouringh kum the twna sa e. Nebuchadnezzar lun zauclou da the twna sa e kalung puamhmei tei ruina. Thaylou khang Nebuchadnezzar hei chabuan nunc guay ta Nebuchadnezzar ruina ning khwan e, kamei ruina athungna bammei hei chabuan ganvthumh ta khang e twna ning bam khwan e. Tiki kamei ruina athung bammei thu tingkauh Ravguangc ta de. Tiki mi ganv khou tei Ravguangc ke tabui thangc bam cho twna ning bam khwan ni nuh e. Chabuan ganvthumh tei ruina aniu ai rui sini thay e, aniu principal daeng gut ni khou, meicdaihmei daeng gut ni khou kaniw zauh sini zauc diang ngam mak ge. Kalam thu aniu ai khang suang kapy kaga swmei nunc guay rui sini hei di chakhwang swna bammei ganv khou alau swmei chabuan nunc guay thu principal zauh sini puan diang ngam mak ge, zauc diang ngam mak ge. Heikumna bam bammei ganv khou kandihmei guangc Nebuchadnezzar ti hei akumhna chabuan alau ganvthumh tei ruina akumhna ding bam tu kakhat khou zak suai suaina bam khwan ni nuh the. Tiki kaniw ruina heikumna sa khwan e. Verse 16, Shadrach, Meshach khatni Abednego rui daw the, Guangc le, aniw akhang khang sw lak ge. Guangc ta tei lat ti sa seng mak khe. Sambat banna theihpui tuang lat bam khou kai the, verse 17, 18 khou pakai da re thei. Guangc ruina hei ti kalung puamna, kazauh hengna, kabaanc tingkauh zay thauna sa khwan e tw de. Nangniw tuang rav ruina abaanc khou rui kanduaklou ngam puni twna ningna cho twna kalung puamna sa bam khwan sini akumhna sa bo, aniw akhang khang sw lak ge. Nang baanc khou ruina duak khang sw lak ge. Lei duak khang sw lak ge. Tabui zaeng mi rav tei kalum mak tuang tu duak khang ni sw lak ge. Theihpui tuang lat bam thangc Joseph ruina Pharaoh now ruina nthiampui ganv khou akumhna sa bo ti kamei pak ta kan e twna sa e Joseph hei. Thiam guang bam khwan sini thiammei khang kaganv ti mak pak duak ta khwan e. Heikum nga laki Jisu Khrista ni akum sw bo. Seitaan ruina thiampui ganv khou Seitaan ta explanation ti seng mak ge. Seitaan tei hei kadaeng khou ti bam seng mak ge. Seitaan akhou rui ta kan o. Ravguangc ta rana kalum nina e. Heikumna sa sambat, sa sambat bana salou khwan e. Heikum nga laki aniu ai zauc chamna khou Eve, aniu pei Eve hei akum sw bo tiki Seitaan ruina Eden Garden khou nthiam guangpui ganv khou akum sw bo tiki Seitaan ti hei, nrui ti hei kamei hei lat kachu seng kachuna bam bam khwan e twna sa e. Adam bam makmei ganv khou kachuna alam ma bam bam khwan e twna sa e. Heikum nga laki Spirit of Prophecy, Volume 1, page number 35, 36 khou akumhna hylou bo tiki Eve ruina mi nrui ta tei lat sa seng mak nga pak ta tuang nai khwan e thei, hamh mak ge thei, mi rui ta tei lat sa seng nga bam bam mak ge tw tuang nai e thei, kamei nthiammei khou bou kailou lak tuang e twna Spirit of Prophecy, Volume 1, page number 35, 36 khou nthan thiak thiang hylou e. Aniu ni nthiammei guangpui ganv khou Nthiammei khang kaganv tii e tw tuang nai thei, nthiammei ta lat kachu saeng a bam e tuang nai thei, khatni nang ruina zauh zangmei tuang kai khou, vendor kai khou ding saeng a bam bam tuang nai khou ni thei, khatni paan dukan khou ding a, agay tap kasiamh bammei ta tei zauna ding saeng a bam bam tuang nai khou ni thei, suai mak nga nang agay khay puni. Khatni vendor kai khou nang dingna dungcna bam saeng a bam bam pui ganv khou nang zay ni kha suai mak nga zauh zang puni. Verse, Matthew chapter 4 verse 3 khou akumhna salou bo. Seitaan ruina thiam pui ganv khou, nang Ravguangc nac khou ni thei, e thei twmei la hei sinsw khou ni, nang Ravguangc nac khou ni thei. Verse 4, verse 6, chapter 4 verse 6, Matthew. Nang Ravguangc nac khou ni thei, sinsw dat khou ni. First khou tei, verse 3 khou tei, nang Ravguangc nac khou ni thei, mi tau ti hei tian kasiamhna, tian dum kasiamhna nang tu thu, nang bung, nang deh bammei ta khou ruina. Verse 6 khou akumhna sa dat bo. Nang kiu Ravguangc nac khou ni thei, mi kaituan khou ruina kapit kai tho, nang tuang baanchara ruina kanduaklou kan tuang de. Nang Ravguangc nac khou ni thei. Verse 9 khou akumhna sa dat bo. Nang ruina ahu khou khukswn kaina kalum e tw tuang nai e thei, guangcdic hei tiilou puni. Thei dat mak si nuh the. Nang ruina kahawmei ta kiu tiilou puni, twna Seitaan rui sa khou ni. Tabui la sinsw bo, kum e thei, e thei, kum mak e thei, nang kum sw e thei, e thei, e thei twmei tuang lat hei mpeyna sinsw khou ni. Heikum nga laki, verse 15 khou aniu pakai dat kan the, Nebuchadnezzar ruina, nangniw ai kiu ruina taw thu kalum dat ni tw tuang nai e thei, e thei twmei lat sinsw dat khou ni. Heikum nga laki, Desire of Ages ruina akumhna salou bo. Seitaan hei Ravguangc ruina fasting lana, mun thiangna, rana, rav kalum bammei ganv khou, Jisu Khrista tuang ravsuai hei dawlou tuang the twmei tuang maengc khou guang e twna sa khou ni. Jisu Khrista ruina kalum bammei tuang ravsuai khou tei dawlou tuang the twna, baanchara, nthanmei tuang baanchara kumna guang e twna sa khou ni. Heikumna guang bam khwan sini akumhna sa bo tiki, nang hei, nang Ravguangc nac khou ni thei, twmei tuang latsa ruina, Seitaan tuang lwnliak, Seitaan tuang character, mi hei Seitaan e twna samei karana rui dinc pat the twna sa khou ni. Tabui zaeng Ravguangc Jisu Khrista ruina thay cho tiki, nang kum e thei, nang Ravguangc nac khou ni thei twmei tuang lat ruina mi hei baanchara ram ge, apu ruina diuloumei baanchara ram ge, mi hei Seitaan e twmei nthan tiak kheng a thay the twna Desire of Ages, page number 118, paragraph 3 khou hylou khou ni. Kum e thei twmei lat hei Seitaan ruina sinsw khou ni. Nang Ravguangc nac khou ni thei, mi tau ti hei tian dum swna kasiamhna tu, nguan na tu tho twna tha bam tei, nang Ravguangc nac khou ni thei twmei lat ruina Seitaan baanchara kumna, Jisu Khrista tuang ravsuai ndauhloumei lat kumna, ndauhloumei tuang thiak khou kumna, baanchara kumna, kapu ruina ndiu guangloumei kumna guang bam khwan sini, mi tuang lat ruina mi hei apu ruina ndiulou tuang ram mak ge, mi hei Seitaan the twmei Jisu Khrista thay puni. Kum e thei twmei lat hei aniu ai Seitaan ruina Eve ta thiam khou ni sinsw khou ni. Pa cham khou, Genesis 3 verse 5. Nangnei hei tei tu e thei, nangnei Ravguangc kum puni the twmei Ravguangc kamei thayna hei tei samei tuang e. Kum e thei twmei lat hei Eve ta ni sinsw dat khou ni. Ravguangc ta ni kum e thei, kum e thei, nang Ravguangc nac khou ni thei twmei tuang lat hei, kum e thei twna samei tuang lat hei mpeyna sinsw nga liki, Ravguangc ti hei, Eve le Adam ti hei thiam khou ni, khatni Ravguangc ti hei thiam khou ni. Verse 17 khou ta dar khou, aniu rui kalum bammei Ravguangc hei rui aniu ta chakhwan mai khatni nang ngamv khou rui kanlou ngam e thei kamei rui taanclou puni. Verse 18, kamei rui kanlou mak pu sini, guang le, aniu thu nang tuang rav ta kalum lak ge, khatni nang rui kasiamh thauloumei kachaekmeng khou nkhum kei lak ge. Verse 19, khoutei Nebukadnezar tei Sadrak, Meshak khatni Abednego kaniw ta karey thau the, kumna kazauh heng ngam thau the, kumna kamei rui kamei nunc ta chakhwanmei tei kalwn lungc suang kadam chanei mbuna tiswlou khang latdanv pat the. Kadam chanei tisw thaulou khang latdanv pat khwan e twna sa e. Mi ganv khou tei machine le kaniw thu mak, mi zaeng ruina crude oil, koila, hamh mak ge thei thing phay haploumei kummei puan ti, puan ti liu guang a mai ta tei tii ranv thaumei mi kumhmei hei sinsw bam nuh e, koila kummei sinsw bam nuh e twna sa khwan e, thau kummei sinswna bam nuh e twna sa e. Heikum ngal ki Nebukadnezar guangc hei kaisamh kasiamhmei khou kazanc tanmei guangc akhat the. Heikum ngal ki katuang guangcdic kamei kasiamh chuyna kasiamh thaulou e tiki, thaulou e twna sa e. Mi kasiamh thauloumei tuang tau guay, bricks guay hei akumhna sw bo ki, bricks rawpui kai mpeyna khang kamei Babylon nzaeng khou kasiamh thaulou e twna sa khwan e. Mi bricks mei, bricks kasiamhmei, tau kasiamhmei tuang mei kuam khou bam nuh e twna sa khwan e. Sadrak, Meshak, Abednego ta phayloumei hei kadam chanei twna sa khwan e. Mi kadam chanei hei complete tuang, completeness number the, symbolism tuang language khou. Mi zaeng ruina kanganv tangmei tuang, kanganv riak tangc a, khatni kanganv tangmei tuang tisw thaulou tho, mai hei kanganv tangmei tuang mai swna tisw thaulou tho twna order pat tuang e. Kadam chanei sa bammei number naina kadam chanei twna sa tuang e ki, kanganv tangc a, kanganv phou mai ti hei tichuangc thaulou tho. Mi kanthum tei phaylou dat khang alau khou aniu akumhna sa bo ki, apammei le, apammei nac nunc guay le akumhna sa bo ki, meic sina swpui ganv khou, ganv sw gandai ruina kagitpui ganv khou hamh ge thei, meic ruina nungai makmei ganv khou kagit ni sini, kagit han dat khan sini, agay kheng dat ni sini, kaniw ruina tanbupui ganv khou, agay ngam mak ganv khou tabui sa bo ki, ai daic thaupui ganv khou thu, aniu ruina kum sa khou ne, aniu ruina daic thaupui ganv khou thu, mi mei ta tei nim ngal ki, bang, ntukmei ram makmei, tukmei bang ram makmei, karulou makmei bang, bang buang luangmei bang ruina dan ni san danlou ni, kumna sa khou nuina kumna salou. Tabui zaeng bang buangmei, karulou makmei bang sa tuang cho tiki, karulou makmei bang thu dan sini dan tap makpui zaeng, dan tap lak nipui zaeng ruina, dandi tipui ganv khou tisw nipui zaeng ruina, kabiu bammei ta kabiu ran nipui zaeng ruina, bang buang luangmei bang ruina dan ni. Heikumna aniu rana alau bam bammei ganv khou heikumna sa bam ne tiki, taw thu kumhmei ti thu mak khe. Tiki guangc Nebukadnezar ruina sa dat bam thu, mai tei tichuangc thaulou, tichuangc ranv thaulou tuang na khou ni tei, ganv thumh khang di thu kading khou thei e tuang nai the, swmei thay dat tuang khe. Tiki mi tisw thaulou bammei kaba thu mi khang ti ram mak khe. Mai hei di tichuangc thaulou bammei thei zayna thei kanmei khang ta ram khe tiki, tabui sa bo ki, duak dam mak khang, tabui bui bam khwan sini, duak khang swna kasiamhna, duak khang swna bam bam khwan sini, duak dam mak khang kadam chanei tisw thaulou o twna sa tuang. Heikum nga liki, verse 20, kamei rui katuang rimei pang khou tanliangmei nunc khou tei, mi nunc ganv thumh ta tei karak lana chakhwanmei khou tei phaylou khang latdanv ti the, latdanv pat kan the, phaylou khang. Kumna kaniw rui mi nunc ta tei karak lana thiula saekmei, pigum khatni puan kaguay tipiu nthuihlouna chakhwanmei khou tei phaylou the. Mi puan thiula aniu tuang pheyban ta tei hei samei, mi pheyban hei mai chuang gay nimei pheyban e sa khou ni. Mai ruina kumna mai hei ntoulou rap tu khou chuang gay nimei tuang pheyban e sa khou ni. Verse 22, chakhwanmei tei tichuangc ranlou khang guangc rui tanmei latdanv pat tipui zaeng rui mi nunc ta tei, zay guangmei nunc ta tei mei tei rui kahapna raw kan the. 23. Khoutei Sadrak, Mishak khatni Abednego tei karaklouna chakhwanmei chung khou tikei kan the. Kading khou tei Nebukadnezar ha lala kaphay chum tangkhwang thau the. Kamei rui katuang meicdaihmei nunc khou than the, Aniu rui meic ganvthumh ta karakna chakhwanmei khou phaiclou kan tu hamhna cho? Nguay, guangc le, twna kaniw rui daw the. 25. Kamei rui sa the, Kum e thei tabui sw tina meic ganv padeih mei khou tat bammei ta ai how tu cho? Kaniw ta tei karaklou mak ge, kaniw ta rawloumei lwn ni how mak ge. Padeihmeipu hei baanchara kum e. Padeihmeipu hei baanchara kum e twna Ruangmei Bible khou kumna hylou khou ni. Verse 25 English khou ni pa da khou, He answered and said, Lo, I see four men loose walking in the midst of the fire, and they have no hurt, and the form of the fourth is like the Son of God. Verse 25 khou Son of God twna salou khou ni. Heikum ngal ke Ruangmei tuang Bible khou ruina mi hei baanchara kum e twna sa khou ni padeihpu hei. Akumh tina cho tiki, mi hei Aramaicmei lat khou Elohim twmei lat sinsw khou ni. Elohim twna sa bammei hei plural form khou rav daban khatni paganmei tuang rav, gods twmei tuang lat khou sinsw khou ni. Rav hei daban e, rav akhatna ram ngai gods. Kum nga laki Elah twmei ruina singular form khou rav twmei lat khou sinsw khou ni. God twmei na, gods ram makmei, zi thiammei ruina sinsw khou ni Elohim twna sa bammei hei. Heikum nga laki mi tuang original Bible khou Elohim twmei Aramaicmei lat khou hylou khou ni. Tiki King James Version khou ruina Son of God, zi daihmei twna hylou khou ni. Heikum nga laki kalingmei swna thu zi thiammei rui hy ni nai e, gods, paganmei tuang rav ruina. Mi Elohim twna sa bammei lat hei ni Daniel tuang rav tw tei ni sa e twna sa khou ni. Heikum nga laki baihmei version khou ni God swna kumna gay thangc hylou khou ni. Tiki aniu ruina thay the, mi hei Elohim twna sa bammei hei ni Daniel tuang rav ta tei ni sa tuang e twna sa khou ni. Heikum nga laki aniu ruina pa gay e tw tuang nai thei, thay ranv puni. Rav baihmei khang suang Sadrak, Mishak, Abednego tuang rav hei nchumh liangmei the, tan liangmei the, bau liangmei the twna Nebukadnezar muang kahak rui sa khou ni. Mi ruina dinhmei thu paganmei tuang rav zi thiammei ta tei sa tuang ram mak ge. God, zi daihmei ruina khou thaumei tuang, zi daihmei ruina khou thaumei tuang ta tei sa tuang e twna sa khou ni. Grammar khou Elohim twna hylou bam khwan sini, Elohim twmei hei ni kanei swna sinsw e. Daniel tuang rav ta tei ni sinsw e. Kum nga laki zi thiammei rav daban ta tei ni sinsw e tiki Nebukadnezar ruina Sadrak, Mishak, Abednego tuang rav kumna rav baihmei khat sini mak ge twna kumna salou pi zaeng khou ruina zi daih hei nchumh e twna heikumna la e. Aniu ruina pa kai da khou English la hang ni problem kan chek nai. Daniel chapter 3 verse 28. Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath sent his angel, kalala sa the, Son of God, and deliver his servants that trusted in him, and have changed the king's word, and yielded their bodies that they might not serve nor worship any god except their own God. Angel twna salou da khou ni. Aniu guay ruina angel, angel of God twna kum salou khou ni. King James Version khou ruina angel of God samei hei second person, Godhead khou second person, Trinity khou second person, Godhead, Christ, Jesus Christ ta tei sa tuang e, Jisu Khrista ta tei sa tuang khou ni. Tabui zaeng Jisu Khrista e twmei thay tuang cho, angel of God hei Jisu Khrista tuang, Jisu Khrista ta refer sw tuang e twna samei thay tuang cho tw tuang nai thei, Exodus chapter 23 verse 20 khatni 21 khou palou kho, kumna ki chapter 32 verse 34 khou ni palou kho, chapter 33 verse 14 khou ni palou kho. Heikumna ki Joshua 5 verse 13 to 15, First Corinthians chapter 10 verse 4 khou ni palou kho. Heikumhmei guay hei pa kai e tw tuang nai thei, angel of God sa bammei hei Jisu Khrista tei ni refer sw tuang e twna kum salou khou ni. Verse 26, kumna Nebuchadnezzar tei chakhwanmei chengmun daeng khou tei guangna, He Shadrach, Meshach, Abednego, kauh liangmei Ravguangc tuang baanc nunc, pat dat tho twna kau the. Kumna kading khou tei kaniw tei pat dat the. Tabui zaeng mi hei Daniel tuang Ravguangc zidaihmei de twna thay tuang cho tw nai thei, mi verse 26 khou ni sa dat khou ni. Kumna Nebuchadnezzar tei chakhwanmei chengmun daeng khou tei guangna, He Shadrach, Meshach, Abednego, kauh liangmei Ravguangc tuang baanc nunc, kauh liangmei Ravguangc tuang baanc nunc. Mi kumhmei tuang lat khou ruina, mi hei zi thiammei ra mak ge, mi hei zidaihmei de twmei thay e. Verse 27, guangc khin guay, banza guay, latzanpouc guay, mei rui sw kasi makmei meic ganv thumh ta tei zauh khang guang the. Kaniw sam sini hamc nkhitlou mak ge, kaniw pheyban ni raw mak ge, khatni kaniw khou mei khou rimna sini namh mak ge. Aniu hei Isaiah 43 verse 2 khou kahu nungc, tingkum phey khat hu nungc, Isaiah ruina akumhna salou bo zauc khou, Isaiah 43 verse 2. Nangniw nthukmei dui tat ruan gut pwkhou, ai nangniw ta nduanglou puni. Ryanra ryanriumei rui nangniw ta ngam lak ge. Nangniw mei khou tat ruan gut pwkhou, nangniw ta raw lak ge. Tanhmei nangniw ta nchanmei tuang guangmei tei rui nangniw ta kabiu lak ge. Kahu nungc, tingkum phey khat hu thangc, muhzwng Isaiah ruina mei khou tat ruan gut sini nangniw ta kabiu lak ge twna heikumna Isaiah 43 verse 2 khou heikumna hilou khou ni. Isaiah ruina heikumna saloupui tang khou mei khou rui nduakmei nai cho. Isaiah ruina mei khou rui, mei khou tat ruan gut pwkhou nangniw ta raw lak ge twna sa bammei hei Isaiah ruina saloupui tang thow mei khou rui duak kanmei naina cho. Pa kai e thei, zauc kai e thei Bible khou akhatna si phang mak ge. Tiki Shadrach, Meshach, Abednego mi ganv thumh tei ruina mei khou duak khou ni. Mi mei khou duak kanmei hei Shadrach, Meshach, Abednego khang hilou tuang the twna ni sa tina kai mak khe. Aniu khang ni the. Tiki mi hu khou tei muhzwng Isaiah ruina salou kanmei, salou tang kanpui tang thow mei khou rui duak kanmei naina cho tiki ganv khatna simei e tiki mi ganv thumh na di he. Verse 29, kumna tabui bui kandihmei zaat lat, zaat baih baihmei samei puni, Shadrach, Meshach khatni Abednego kaniw tuang Ravguangc ti hei sa kasipuimei ta tei thu danv puat paruatlou puni. Heikumna kanlou ngammei rav baihmei mak ge. Verse 30, kumna guangc rui Shadrach, Meshach khatni Abednego kaniw ta Babylon ramh lungc khou kauh ranvmei bam khou tikulou kan the. Verse 29 khou akumhna sa dat bo, danv puat paruatlou puni. Ravguangc zanc sa kasipuimei ta tei Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego tuang rav zanc ta sa kasipuimei ta tei danv puat paruatlou puni. Sw musutlou puni. Danv puat paruatlou puni twna kumna salou. Ravguangc zanc sa kasipuimei ta tei danv puat paruatlou puni twna sa e. Aniu hei chapter 1 khou pa kai e tw nai thei, mi tuang lat tei kumna chapter 1 khou ni sa dat khou ni, mang hei, atuang mang hei raclou mak ge tw tuang nai thei, hanlou mak ge tw tuang nai thei, danv puat paruatlou puni, kakai sw musutlou puni. Chapter 1 khou sa kanmei lat tei kumna sa thau dat muai san the. Ravguangc zanc sa kasipuimei ta tei danv puat puralou puni. Mi ruina dinhmei thu, Nebuchadnezzar hei kalung khat sini mbuay kai mak khe, kalung ram tan hei, kamei kalung tanna bam de. Guangc, Pharaoh kumna, Egyptmei Pharaoh guangc kumna, hei di miracle azuh talou bam khwan sini kalung hei di tan kanmei ti kumna, Nebuchadnezzar hei ni tan bam di he twmei mi tuang verse ruina than khwan e. Danv puat puralou puni. Heikumhmei tuang lung ram tan tei, mi kumhmei tuang lung ram tan tei guangc Nebuchadnezzar khou nai bam di he. Lunghlaic chang mak he kamei hei. Daniel khatni Shadrach, Meshach, Abednego, mi nunc guay rav hei, Hebrewmei rav hei tan ding e, bau ding e, ngam ding e twmei thay the tiki, guangc Nebuchadnezzar hei verse 29 khou thay the, kalung ram tan tei. Meic rammei kandih rang kaniw guay bam the, heina ram nga maipui khou gutna bam the. Maipui khou ruina kanduakloumei Ravguangc ta kanganvmei nga aniu guay daina thangc ku khou. Heikumna mai tei ruina Babylonmei maansei nunc guay, rimei nunc guay, tanbauhmei meic guay ta tei thu swluai. Tiki Hebrewmei chabuan kathumh ta tei thu mi mai tei rui swluailou mak. Mai tei Babylonmei khang thu theihpui tuang mai sw. Mai tei Jihudimei nunc guay khang thu ramh akhatna si sw mak. Theihpui phaan Ravguangc hei kangam nai ding e, Ravguangc pian hei maipui khou tat tu bam khwan sini, Marduk tuang rav, Babylonmei tuang rav tuang tan ding e, ngam ding e twmei nlianlou e. Kumna Daniel latku kathumhmei hei mi khou rui nganlou the. Kinglouna, kathaylouna bammei ru khou Ravguangc suaihiam mbumei tiiloumei sw diu o.